بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله والصلاه والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه ومن والاه صحابه الكرام المسلمين اللي موليها كان الله سبحانه وتعالى الحمد لله kita kembali ke program kita program tanya syekh dan alhamdulillah syekh Anamir An telah hadir bersama kita kita sapa terlebih dahulu asalamualaikum ya syekh ana وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. حياكم وما. الله حياكم نعم. الله اخوان المستمعين والمشاهدين جميعا. نعم يا شيخنا باقي لا في سلام تبي. yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebelum kita mulai tanya jawab, kita akan mendengarkan terlebih dahulu ceramah singkat yang akan disampaikan oleh Syekh Khalid An-Namir hafizhahullah taala. نعم يا شيخنا اا تفضل ورب الله فيك. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى اله وصحبه اجمعين اما بعد فقد تضافرت النصوص في كتاب الله سبحانه وتعالى بذكر رحمه الله عز وجل وذكر حلم الله عز وجل وذكر محبه الله عز وجل لخلقه كل هذه المعاني ينبغي ان يستقر في قلب المسلم حب لله عز وجل وحسن ظن بالله لان الله الرحيم والله الغفور والله الحليم والله اللطيف بعباده كل هذه المعاني تجعل المسلم يحسن الظن بربه نعم Pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala tadi beliau menyampaikan mukadimah terlebih dahulu memuji Allah Subhanahu Wa Taala dan bersolawat kepada Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam kepada sahabatnya dan juga keluarganya. Kemudian beliau menyampaikan bahwasannya di dalam Al Quran itu banyak nafs ya atau dalil yang menjelaskan tentang kerah tentang rahmat Allah Subhanahu Wa Taala dan juga tentang uh, cinta kepada Allah Subhanahu wa taala dan juga uh, kelembutan ya maha kelembutan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ketika seorang hamba membaca Al-Qur'an dan melihat ayat-ayat yang menjelaskan tentang ini, maka hendaklah dia menghadirkan ini ke dalam hatinya dan dia husnuzan ya berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala. Apapun yang menimpa kita kita harus berbaik sangka. Itu kebaikan bagi kita. Karena uh, kita meyakini bahwasanya Allah Subhanahu wa taala Rahim ya, Maha Pengasih dan juga Ghafur, Maha Pengampun dan juga Latif, Maha uh, lembut. Jadi, uh, seorang muslim harus senantiasa berbaik sangka terhadap Arabnya nya Naam, syekhana. Waqad kana an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam a'zama an-nasi ihsanan bi dhanni bi-rabbih. فكان صلى الله عليه وسلم في الأمور الشديدة وفي الظروف الصعبة يحسن الظن بربه فلما هاجر عليه الصلاة والسلام من مكة إلى المدينة والمشركون يطاردونه ويقتربون من الغار الذي هو فيه وصاحب أبو بكر في ظرف صعب وشديد جدا ومع ذلك يقول لأبي بكر رضي الله عنه لا تحزن إن الله معنا كم نحتاج نحن في هذه الحياة الدنيا أن يقول الزوج لزوجته إذا ضع إذا جاءتهم الظروف الصعبة ظروف المادية الصعبة ظروف الحياة الصعبة يقول الزوج لزوجته لا تحزني إن الله معنا وتقول الزوجة لزوجها لا تحزن إن الله معنا ويقول الصاحب لصاحبه مثل ذلك هذا من أعظم ma yahsun ma yaqawi husna dhanni billahi azza wa jalla wa sallallahu wa ala nabiyyina Muhammad Pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian syekh uh, tadi menyampaikan ya atau menye memberikan kita su suatu contoh yang sangat bagus bahwasanya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah uh, makhluk Allah atau manusia yang paling baik ya dalam berhusnuzon, berbaik sangka kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dalam hal-hal yang sulit Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam berhusnuzon kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Seperti uh, saat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam hijrah ya dari Makkah ke Madinah, yang mana orang-orang kafir uh, Quraisy mengusir beliau ya, mengusir beliau dari Makkah dan saat beliau berada di Ghar atau di Gua Hira dan para musuh sudah dekat kepada beliau dan Abu Bakar sudah merasa takut apa yang dikatakan Rasulullah Rasulullah husnuzon dia mengatakan kepada Abu Bakar la tahzan allaha ma'ana janganlah engkau bersedih sesungguhnya Allah bersama kita dan juga perlu kita ketahui bahwasanya kita sangat membutuhkan husnuzon seperti ini terkhusus kehidupan suami ya e, kehidupan berumah tangga antara suami dan istri e, ketika ada masalah sulit, masalah ekonomi umpamanya. Suami e, kena pecat atau masalah ekonomi sulit dia mendapatkan pekerjaan ataupun e, gajinya sedikit. Kita sangat membutuhkan ucapan seorang istri terhadap suami tersebut, la takhaful la tahzan innallaha ma'ana. Janganlah takut wahai suamiku. Sesungguhnya Allah bersama kita dan begitu juga sebaliknya. Ya. Dan begitu juga kita terhadap uh, teman kita, terhadap orang lain yang menjadi sahabat kita atau siapa saja ketika mereka ditimpa suatu hal yang sulit yang genting, kita mengingatkan kepada mereka untuk senantiasa husnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika kita berkhusnudzon kepada Allah Subhanahu wa taala dan mengingat kisah Rasulullah ini Maka semakin kuatlah keimanan kita dan juga berbaik sangka kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baiklah pemirsa salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang kita melangkah ke pertanyaan ya. Nampaknya kena yeah. nak ada soal. Sakrul Indonesia awalan. Pertanyaan pertama. Assalamualaikum Ustaz e, Jika kita berhenti ketika membaca Al-Quran Dan ingin melanjutkan kembali Apakah wajib membaca Ta'awus dan juga Bismillah Atau cukup e, melanjutkan Dari titik yang saya berhenti tadi Soalan awal ya Syekhana kalau Kala sa'il e, Iza waqafna ya'ni kiraat Al-Quran Walahzo atau ba'da خمس دقائق أو نقول ساعة واحدة آه ثم نستأنف في القراءة هل نقرأ التعود مع البسملة أو نبدأ مباشرة من حيث وقفنا نعم إذا توقف الإنسان عن قراءة القرآن وانشغل بغيره ثم رجع إلى قراءة القرآن فإنه يستعيذ بالله من الشيطان الرجيم وأما البسملة فإنها في أول السور فقط أما إذا كان سيقرأ من, من نصف السورة فيكفي أن يقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فالضابط أنه إذا انشغل بغير القرآن وقتا فرجع فإنه يستعيد بالله من الشيطان الرجيم قبل القراءة لأنها قراءة جديدة نعم في <applause> برسل سلام الله سبحانه وتعالى ta'ala من جواب إذا كان berhenti dari membaca Al-Qur'an mungkin ada kesibukan-kesibukan yang ingin dia lakukan seperti jika perempuan memasak ya seorang suami dia ke kamar mandi sebentar ataupun memberikan uh, makan anak dan sebagainya. Jika kondisinya seperti ini, maka ini dikatakan adalah bacaan yang berbeda ya, maka dia harus beristiazah kembali mengucapkan A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Adapun ucapan bismillah, bismillah itu dibaca hanya khusus di awal surah saja. Umpamanya ketika seorang berhenti membaca Al-Quran dan dia berhenti pada pertengahan surah, maka dia cukup mengulangi ketika dia mau membaca a'udzubillahi minasyaitonirrajim tanpa mengucapkan bismillahirrahmanirrahim. Jadi ketentuannya adalah jika seorang Uh, berhenti membaca Al-Quran dan dia disibukkan dengan hal yang lain walaupun waktu yang uh, sedikit ya dia harus mengucapkan a'udzubillahi minasyaitonirrajim atau ta'awuz. Naam. Soal kedua, uh, saya akan bahasa Indonesia awalan ya Syekhana. Pertanyaan kedua, Assalamualaikum Ustaz. Apakah ada keutamaan tertentu dan anjuran berumrah di bulan Rajab? Soal kedua, يا شيخنا هل هناك يعني فضائل خاصه في شهر رجب في في عباده العمره يعني العمره الخاصه في رجب هل هناك فضيله؟ نعم اما العمره فلو اعتمر الانسان في شهر رجب فهذا حسن مع ان النبي صلى الله عليه وسلم كانت عمره كلها في ذي القعده وقد ثبت عنهم النص أن أفضل العمر هي تكون في شهر رمضان وأخبر أنها تعدل حجة حجة وأما في شهر رجب فهو من أشهر المحرمة كسائر الشهور ولهذا لا يثبت لرجب اختصاص لا بالعمرة ولا بصلاة ولا حتى بصوم خاص برجب وإنما الوارد في الأحاديث إكثار الصيام في شهر شعبان وفي شهر محرم Nah. Ya. Pemirsa salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Ibadah umrah adalah ibadah yang sangat agung. Jika seorang melaksanakan umrah di bulan Rajab itu tidak masalah dan itu baik. Uh, namun ketika kita berbicara kapan umrah terbaik adalah di bulan Ramadan karena pahalanya sama dengan pahala haji, haji ya. Jadi orang yang umroh di bulan Ramadan, pahala uh, umrohnya itu sama dengan pahala haji. Namun perlu kita garis bawahi bahwasanya tidak ada dalil yang jelas ya ataupun yang sahih dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang mengkhususkan ibadah tertentu di bulan Rajab seperti umroh atau e, puasa dan sebagainya ya tidak ada pengkhususan ada keutamaan khusus tidak ada karena rajab ini adalah bulan e, e, haram juga sama e, seperti bulan-bulan yang lain tidak ada pengkhususan adapun pengkhususan e, untuk suatu bulan yang baik umrah adalah kita katakan tadi Ramadan dan pengkhususan untuk puasa sunnah yang paling banyak adalah di bulan Sya'ban nah السؤال الثالث يا شيخنا سأقرأ أولا pertanyaan ketiga bolehkah melakukan sembelihan kambing untuk makan-makan di bulan rajab biasanya acara makan-makan itu dilakukan setelah sun setelah salat sunnah rajab uh, ketiga ya saykhana uh, jarod ada di indonesia unaka طائفه لا. او قوم نقول ان هؤلاء في لا. شهر رجب يذبحون غنم او بقره ليأكلوها جماعيا هكذا واحيانا يعني لا. وعاده كذلك يأكلون هذا يعني اللحوم بعد صلاه سنه رجب ياكلون هل هذا صحيح نعم الذي اقوله لاخواني <applause> واخواتي وخذوها نصيحه من اخينا لا تاخذ دين الله عز وجل الا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم هو الذي جاءنا بهذا الدين العظيم في الكتاب في القران الكريم وفي سنه النبي صلى الله عليه وسلم فاين في القران واين في سنه النبي صلى الله عليه وسلم ان هناك سنه خاصه بشان الرجل اين في القران واين في سنه النبي صلى الله عليه وسلم ان هناك انه يختص شهر رجب بدعوه جماعيه ياكل الناس فيها ويخصصونها لشهر رجب. ما في شيء في القران بمثل هذا ولا كل شيء نحدثه هذا يعتبر من البدع التي يحاسبنا الله عنها. قد يقول انسان طيب هذا فعل خير هل يعاقبني الله عز وجل على فعل الخير؟ اقول له اسمع ما قال ابن مسعود رضي الله عنه. صاحب رسول الله صلى الله عليه وسلم قيل راى رجلا يفعل بدعه يصلي صلاه على غير السنه فقال له لقد فعلت بدعه قال له يا صاحب رسول الله هل يعاقبني الله عز وجل على فعل صلاه قال لا يعاقبك على فعل صلاه لكن يعاقبك على ترك السنه فالذي يقول نحن نصلي رجب ونختص رجب بصلوات معينه يعاقبنا الله على الصلوات نقول لا يعاقب الله على الصلوات لكن يعاقب على ترك سنه النبي صلى الله عليه وسلم واحداث واحداث عباده جديده في شهر رجب ما شرعها النبي صلى الله عليه وسلم، نعم. فمرسى سلامتي dimuliakan oleh الله سبحانه وتعالى. Saya tadi menyampaikan, wahai oh, saudara dan saudariku, ambillah nasihat dari uh, saudara kalian ini. Maksudnya kata beliau, e, anggaplah ini nasihat dari saudara kepada saudaranya. Beliau mengatakan, janganlah kalian mengambil agama atau amalan-amalan atau ibadah-ibadah kecuali dari Nabi Muhammad SAW yang mana sumbernya adalah Al-Qur'an dan juga hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Coba kita tanya di mana dalam Al-Qur'an atau dalam hadis bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengkhususkan bulan Rajab ini dengan berkumpul-kumpul ataupun dengan memotong atau menyembelih hewan khusus seperti itu. Di mana dalam Al-Qur'an? Ya. Tentunya tidak ada. Ini tidak ada. Jika seorang mengatakan bukankah ini baik, ya baik maksudnya kita menyembeli, kita solat dan sebagainya. Betul, solat itu adalah bagus. Namun ketika seorang itu melakukan solat yang mana solat tersebut tidak ada dasarnya dalam Al-Quran ataupun Hadis, maka itu adalah suatu amalan bid'ah, amalan yang baru. Maka silakan kita mendengarkan perkataan sahabat Rasulullah Ibnu Mas'ud radhiyallahu anhu ketika beliau melihat seorang laki-laki ya rajulan fa'ala bid'ah, seorang laki-laki melakukan bid'ah. Dia melakukan salat ya. Dia salat. Maka Ibnu Mas'ud mengatakan laqad fa'al bid'ah. Engkau telah melakukan bid'ah. Padahal dia salat. Yang mana solat tersebut tidak pernah diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, maka dia mengatakan, apakah kita diikab di atau diazab, wahai ibnu Masud, karena solat? Maka ibnu Masud mengatakan, engkau diazab bukan karena solat tersebut, engkau dia, diazab karena engkau meninggalkan sunnah atau meninggalkan ajaran Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam yang mana solat tersebut tidak pernah diajarkan Rasulullah namun dia melaksanakan solat tersebut begitulah dengan amalan-amalan baru yang tidak ada ajarannya dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam maka perbuatan tersebut tertolak bahkan pelakunya itu akan diazab akan diazab karena pelaku bidah mereka merasakan atau meyakini apa yang mereka lakukan itu adalah kebaikan maka sulit mereka untuk bertawad dari situ beda dengan ahlu maksiyah nah soal ba'dahu ba ya Syekhona. Saya akrab Indonesia awalan. Pertanyaan keempat. Assalamualaikum Ustaz. Adakah amalan atau doa khusus agar kita di diberikan rezeki pekerjaan Ustaz? Nama soal rabi ya Syekhona. Hal hunaka ya'ni adhkar atau amal. Yusahiluna fi alhusul khusul ala -al amal ya Syekhona. نعم الحصول على العمل هو باب من ابواب الرزق فكان السائل يسال يقول هل هناك اذكار او اعمال توسع الرزق او تسهل حصول الانسان على الرزق نقول نعم اول هذه الاذكار الاستغفار يكون على لسان الانسان في الصباح والمساء دائما وهو جالس وهو يمشي استغفر الله استغفر الله استغفر الله لماذا هذا لان الله سبحانه وتعالى يقول في القران الكريم على لسان نبيه نوح فقلت استغفروا ربكم انه كان غفارا طيب ماذا يحصل اذا استغفرنا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم باموال ويجعل لكم جنات ويجعل لكم انهارا اذا اول شيء هو الاستغفار ثاني شيء تقوى الله عز وجل يتقي الانسان ربه في السر وفي العلانيه اذا هم بمعصيه وما احد يراه يتذكر الله عز وجل فاذا ترك المعصيه من اجل الله احبه الله عز وجل واذا احبه الله يسر له اموره امور الرزق وامور الزواج وامور الحياه كلها الذي يحبه الله يعينه ويسدده لكن يصبر الامر الثالث فعل الاسباب يتحرك الانسان نحن في دنيا الاسباب فالدنيا دار اسباب ينبغي الانسان ان يفعل السبب يتعلم صنعه يتقنها يصبر على التعب فيها ويسال الله عز وجل واختم بالامر الرابع وهو الدعاء الدعاء ييسر به كل عسير ويحرص الانسان على اوقات الاجابه في الثلث الاخر من الليل بين الاذان والاقامه في الساعه الاخيره من يوم الجمعه اذا كان صائما عند الافطار يحرص الانسان على الدعاء وان شاء الله تتيسر له اموره والرزق مكتوب من الله عز وجل للعبد لو كان رزقك في السماء لانزله الله عز وجل بين يديك Pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Tanyaan yang bagus ya. E, maka e, saya Syekh tadi menjawab mendapatkan e, suatu pekerjaan itu adalah rezeki. Ini yang pertama, itu adalah rezeki. Kemudian yang kedua ya, bahwasanya e, sepertinya penanya tadi ingin menanyakan bagaimana saya Mendapatkan kelapangan rezeki, apakah ada ya doa-doa khusus atau zikir-zikir khusus? Maka kata beliau, ada zikir khususnya seperti istighfar. Ya, beristighfar minta ampun sering kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala pagi dan petang, karena itu ada zikirnya, zikir istighfar. Ya, setiap pagi dan petang. Seperti Allah Subhanahu wa taala dalam berfirman yang dalam Al-Qur'an dalam surah Nuh A'udzu billahi rajim Allah berfirman faqultu Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara maka saya katakan beristighfarlah kalian kepada Rabb kalian karena Allah Subhanahu wa taala Maha Pengampun kemudian apa yang didapatkan yursilis sama alaikum midrara saya Allah akan uh, menurunkan hujan ya kepada kalian karena hujan itu juga merupakan rezeki dan apalagi wa yumdidukum bi amwalin wa banin kemudian Allah akan memberikan memperbanyak kepada kalian harta yumdid lakum amwal amwal harta wa banin juga anak-anak seperti itu jadi dengan banyak beristighfar seorang itu akan mendapatkan uh, rezeki Jadi semakin banyak seorang meninggalkan maksiat, meninggalkan dosa, maka Allah Subhanahu wa taala akan semakin cinta kepada dia. Akan semakin cinta kepada dia. Ketika Allah cinta kepada seorang hamba, maka Allah berikan apa yang disukai oleh hamba tersebut. Jika hamba tersebut ingin mendapatkan rezeki yang banyak dan berkah, maka Allah berikan. Namun perlu kita garis bawahi, dia harus bersabar ya, bersabar. beristighfar dan bersabar. Kemudian yang ketiga, fi'lul asbab. Dia harus melakukan sebab mendapatkan rezeki tersebut. Ya, jadi seorang tidak hanya beristighfar saja, namun dia harus melakukan sebab. Di antara sebabnya adalah kita bekerja. Atau orang yang belum mendapat kerja, dia melamar pekerjaan ke tempat orang lain. Seperti itu. Dengan melamar pekerjaan tersebut, itu adalah sebab. Dan dia bersabar. untuk mendapatkan pekerjaan tersebut dan dia bersabar atas tenaga dan capek yang dia keluarkan untuk mendapatkan pekerjaan tersebut. Kemudian yang keempat, ad -doa. Jangan lupa berdoa karena doa ini adalah senjata seorang mukmin terkhusus pada waktu-waktu istijabah. Seperti di akhir ya, 2 per 3 malam atau juga antara azan dan iqamah antara uh, azan dan iqamah kemudian akhir hari jumat ya waktu akhir hari jumat sebelum uh, terbenam matahari dan juga ketika sujud dan juga pada waktu-waktu yang diterima istijabah kemudian ketika seorang melakukan ini insyaallah Allah akan mempermudah baginya mendapatkan rezeki dan jika rezeki seorang itu di langit niscaya Allah akan turunkan jika dia melakukan hal-hal uh, yang kita katakan tadi nah Salam. Soal al-khamis sakrab bil Indonesia awalnya saya kena. Pertanyaan oh. kelima. Saya dulu pernah bernazar. Jika saya mampu ke Baitullah untuk umrah, saya akan memperbanyak puasa sunnah. Alhamdulillah, saya bisa umrah namun qadarullah saya sering sakit karena sudah tua dan belum mampu menunaikan nazar tersebut, Ustaz. Apakah boleh saya ganti dengan فرح. أه, سؤال الخامس يا شيخنا قال السائل سابقا أه, اندي ناذر يعني اذا قدر الله لي العمره الى بيت الله الحرام سأصوم يعني صوم نافلة كثيرة والحمد لله يسر الله لي العمره ولكن قدر الله انا الان شيخ هرم قال ولا استطيع ان اوفي بنذري وهل يجوز لي ان ادفع يعني كفاره يا شيخنا بارك الله فيكم نعم, نعم النذر بالطاعه مثل نذر الصيام هذا ينبغي للانسان ان يفي به فاذا عجز عنه فانه يكفر عنه فيخرج كفاره عنه فيخرج كفارة النقدية يطعم masakin و... أو يكسوهم ويكون إن شاء الله هذا خلص كفارة الله كما هو معروف في باب الكفارة Pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, ketika seorang bernazar dalam ketaatan, maka wajib bagi dia untuk menunaikan nazar tersebut. Seperti seorang bernazar berpuasa umpamanya, maka dia wajib melaksanakan itu. Namun ketika dia lemah atau tidak mampu disebabkan karena tua, karena sakit dan sebagainya, maka dia wajib membayar uh, kafarah ya, seperti seorang memberikan orang-orang uh, fakir miskin makan dan juga uh, atau memberikan mereka pakaian. Yang mana ini sangat diketahui atau kita ketahui dalam bab uh, kafarah ya. Umpamanya kafarah uh, al-yamin, kafarah sumpah, kafarah uh, melanggar uh, puasa Ramadan suami dan isteri melakukan hubungan badan itu Sudah dijelaskan dalam bab uh, kafarah semuanya Naam. soal ba'dahu ya suikhana, se-Aqra' bil-Indonesia awalan Pertanyaan ke enam Assalamualaikum Ustaz, bolehkah wanita memakai cincin perak? katanya cincin perang itu identik dengan laki-laki dan cincin emas untuk wanita. Soal sadis ya Syekhana. Eh. Uh, nah. Hal yajuzun nisa yani istikhdam khatam min fiddah? Eh uh, kama la yakhfa alayya yani kama la yakhfa alayya hadha qala as-sa'il bi anna khatam min fiddah khas lir-rajul. والذهب خاص للنساء هكذا هل هذا صحيح؟ آه ليس هذا صحيحا الصحيح أن الرجال يجوز لهم الفضة فقط ويحرم عليهم الذهب كل خاتم سوار سلسال كله حرام واستعماله من الكبائر للرجال أما النساء فيجوز لهم الذهب والفضة كله يجوز له الذهب والفضه خاتما او سلسالا او قرطا في الاذن او او اسواره في اليد اي شيء من اللبس للنساء من الذهب والفضه جائز والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد انا اقف هنا نعم واعتذر ابلغكم اعتذار الاسبوع القادم لاني مسافر ان شاء الله ونستانف الاسبوع الذي بعده باذن الله تعالى طيب بارك الله فيكم يا شيخنا جزاكم الله خيرا واسال الله تعالى ان تكون هذه في ميزان حسناتكم وادخلكم الجنه في رضاه تعالى امين آه. آه. وياكم شيخ شكر الله عليكم السلام عليكم ورحمة الله. وعلىكم السلام ورحمه الله وبركاته فقلا في مرسا سلمتي بيang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala eh syekh tadi menjawab bahwasanya apa saja ya kalau untuk perempuan itu boleh emas perak mau apa saja itu dibolehkan baik eh, yang di telinga yang anting-anting ataupun yang di leher kita ini kalung ataupun gelang cincin ya ataupun di kaki semuanya itu dibolehkan bagi kaum wanita baik dari emas ataupun eh, perak seperti itu Adapun laki-laki kata beliau ya bahwasanya dibolehkan bagi laki-laki hanya perak. Adapun emas tidak dibolehkan. Ketika seorang laki-laki memakai cincin atau apa saja itu anting-anting, kalung ya dari emas maka ini haram dan itu adalah dosa besar. Dan pendapat yang lebih kuat ya dalam hal ini laki-laki sebetulnya tidak boleh memakai eh baik dari emas ataupun perak baik cincin dan sebagainya. Ini adalah pendapat yang lebih hati-hati dan yang lebih kuat. Jadi kita nasihatkan untuk kaum laki-laki untuk tidak memakai sedikit pun dari emas dan perak. Ya. Sedikit pun dari emas dan perak. Walaupun memang pendapat yang lain mengatakan jika perak itu dibolehkan adapun emas memang haram secara uh, umum untuk laki-laki. Adapun untuk perempuan uh, emas dan juga perak itu dibolehkan. Ya, seperti yang kita katakan tadi. Baiklah pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita rehat uh, sejenak. Jangan ke mana-mana, tetap bersama kami Salam TV. Sahabat keluarga Muslim yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, kita kembali uh, ke program kita ya program tanya saya dan alhamdulillah kita tadi telah mendengarkan semua pertanyaan dan uh, sekarang kita akan merangkum ya apa yang disampaikan oleh beliau tadi. Beliau menyampaikan pada ceramah singkat tadi bahwasanya uh, Allah Subhanahu Wa Taala banyak menjelaskan dalam Al Quran tentang rahmat dan juga uh, cinta dan juga uh, hilm ya lemah lembut sehingga uh, ketika seorang membaca ini atau memperhatikan mentadaburi ayat Al-Qur'an maka dia akan husnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala karena Allah Maha pengasih, Maha pengampun dan juga Maha lembut ketika umpamanya seorang ditimpa musibah baik uh, mungkin ada dari keluarganya yang meninggal ya atau uh, dia belum mendapatkan rezeki dan sebagainya dia berhusnuzon berbaik sangka kepada Allah Subhanahu wa taala dan di antara contoh berbaik sangka yang paling bagus adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beliau adalah nabi kita ketika beliau tidak diterima keadaannya oleh orang-orang uh, musyrik Quraisy di Makkah maka Rasulullah diusir dan beliau hijrah ke uh, ke Madinah. Di sela-sela perjalanan beliau ke Madinah beliau singgah di Gua Hira. Dan Gua Hira ini adalah gua yang terkenal ya. Dan gua ini di antara kekhususannya ketika ada orang di luar, dia melihat saja di bawah kakinya, dia sudah melihat ada orang di dalam. Ketika Rasulullah singgah di Gua Hira dan dia dikejar oleh musuh dan musuhnya itu sudah ada tepat di di depan pintu Gua Hira tersebut sehingga Abu Bakar takut. Maka Rasulullah mengingatkan Abu Bakar, "La takhaf" au la tahzan ya innallaha ma'ana janganlah khawatir dan jangan takut wahai Abu Bakar karena Allah bersama kita karena itu saat, saat genting ya kalau seandainya mereka ketahuan mereka langsung uh, dibunuh seperti itu namun Rasulullah dengan husnuzon ya dengan baik sangkanya kepada Allah Subhanahu wa taala maka muncullah keyakinan yang kuat terhadap penjagaan dan juga rahmat Allah Subhanahu wa taala. Dan begitu juga lah yang bisa kita harapkan ya dalam kehidupan berkeluarga suami dan istri seharusnya sama-sama berhusnuzon kepada Allah Subhanahu wa taala. Ketika seorang suami tidak memiliki gaji atau rezeki yang banyak dibandingkan dengan tetangganya, seharusnya si istri bersabar dan mengucapkan, jangan khawatir wahai suamiku, terhadap rezeki makan dan minum kita insya Allah ada yang menjamin itu semua yaitu Allah Subhanahu Wa Taala ya begitu juga dengan uh, istri ketika si istri merasa khawatir dan takut dan sebagainya seorang suami menasihati dan mengatakan wahai istriku tercinta umpamanya dia mengatakan jangan khawatir sesungguhnya ya, Allah Subhanahu Wa Taala bersama para hambanya begitu juga ketika seorang diminta pendapat diminta nasihat karena seorang tersebut khawatir terhadap uh, keselamatan dia atau keselamatan istrinya atau keselamatan yang lainlah maka kita nasihat dia jangan takut karena Allah Subhanahu Wa Taala senantiasa menjaga ya dan juga bersama orang-orang yang senantiasa taat beribadah melakukan amal soleh pada Allah Subhanahu wa taala. Baiklah pemirsa Salam TV yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi intinya kita harus berkhusnuzan kepada Allah Subhanahu wa taala. Yakin hati kita ini tergantung hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi kita berikan semua hidup kita ini ya hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Karena Allah lah yang menghidupkan kita Allah yang mematikan kita Allah yang memberikan kita rezeki Dan Allah yang memberikan kita ketenangan dan kebahagiaan Pemirsa salam TV yang dimuliakan oleh Allah subhanahu wa ta'ala Ini yang dapat saya sampaikan Kita tutup ya dengan doa kafaratul majlis Subhanakallahumma bihamdik Asyadu an la ilaha illa anta Astagfirullah wa atubu laik Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi wa bil'alamin Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Oh